Аԥсны араионқәа зегьы рҟны еиԥш Гәдоуҭагьы иазгәарҭеит ашықәс ҿыц аҭалара. Уи аламҭалаз убла аахнакратәы ирхиан ақалақь агәы. Араҟа иргылаз асцена аҟны иқәгылон араион ахаԥшьгаратә коллективқәа реиԥш ареспубликаҿы еицырдыруа артистцәа, Урыстәылантәи ааԥхьара зҭаз аҟазацәа. Даара ирацәан аныҳәаҩ зегь реиҳа изыԥшыз ахәыҷқәа, ашәа иаԥсахуан акәашара, ирацәан адныҳәаларақәа, азеиӷьашьарақәа. Ахәыҷы ааӡара снапы алакуп, убырҭ ирзеиӷьасшьоит ақәҿиара, алшара, зегьы-зегь ҽаанбзиала шәнеиаат, ҳгәырӷьо ҳаччо ҳҟалаат, Аԥсны шәҭаат, ԥшӡахаат. Анцәа иныҳәаат рызегьы, агәабзиара рымазаат ашықәс ҿыц азы, ҽаанбзиала инеиаат рызегьы, ҽаанбзиала шәнеиаат. Сҭало ашықәс аҿы сыуаажәлар зегьы ирыдысныҳәалар сҭахуп, ирзеиӷьасшьар сҭахуп агәабзиара, агәамч, ирмоуааит алахь еиқәҵареи агәырҩеи ҳазҭало ашықәс ҿыц аҿы. Игылоу аҿар ирзеиӷьасшьоит аҵарамш рҵаразы, рыԥсҭазаара лакәхааит зегьы, игәырӷьахқәа иҟалааит зегьы ҽаанбзиала. Желаю, чтобы этот город ещё больше процветал, ещё больше был, более был красивым. Достатка, тепла, любви и счастья всему вашему городу и всей Абхазии. Абри ашықәс ҿыц иааиз зегьы игәырӷьаҵәа иаԥыло, абри ашықәс инаркны абзиеибабареи агәыцқьареи агәыразреи ҟалааит Аԥсны. Самое приятное то, что Гудаута отживает, что она стала красивая, что в ней появились люди, которые болеют за этот город и хотят его сделать лучше. Я очень надеюсь, что в скором времени здесь будет просто Ницца. Ҳауаажәлар, Аԥсны иқәынхо дарбан милаҭзаалакгьы зегьы ҽаанбзиала шәнеиаат, ҳазҭалаз ашықәс ҿыц ахьыџьџьаҳәа, гәыбзиала, ҭынчрала, еизҳарала ҳазҭалаз зегь рыла ҳабзиоуп ҳәа еибаҳҳәо Анцәа иҭа. Ҽаанбзиала шәнеиаат, аԥсуа жәлар ҽаанбзиала инеиаат, иааиуа ашықәс ҿыц ԥшӡала иаԥыло, ргәы бзиа, рхы бзиа, ҭаҳцәацыԥхьаӡа, ҩнаҭацыԥхьаӡа, абзиарақәа рԥыхьашәа Анцәа иҟаиҵаат. Убри ауп, аихьӡарақәа рԥыхьашәаат, ааӡара бзиа ҟалаат, иахьа еизыргәырӷьо нагӡаны амазаат, убри ауп, ҳаԥсадгьыл ԥшӡахаат. Ирацәаҩын араҟа аӡынтәи аԥсшьара мшқәа раан Аԥсныҟа иааз Урыстәыла аҵара зҵо астудентцәагьы. Ҽаанбзиала, шәзеиӷьасшьоит агәабзиара, агәамч, ақәҿиарақәа зегьы. Ҽаанбзиала, Аԥсны жәлар, Урыстәыла ҳахьынӡаҟалаз ҳгәы иҭоу Аԥсынроуп, абзиара аманшәалара ҟало Анцәа иҳәаат. Араион иқәынхои Аԥсны ауаажәлари дрыдныҳәалеит Гәдоуҭа араион ахада Руслан Ладариа. Ҽаанбзиала шәнеиаат зегьы, иааиуа ашықәс ҿыц иаҳзаанагаат.